السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعا، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا وابتعادا، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما. الآية. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء، para alim, para ulama, para masyayikh, para guru, para asatidz, dan seluruh jajaran ibu-ibu nyai yang hadir, secara khusus dan secara istimewa, Syaikhi wa Murabbi Ruhi, ajunan Profesor Doktor Kiai Haji Abdullah Dahlawi, beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Ajunan sè molja Syaikhi wa Murabbi Ruhi, ajunan sè molja Hadrat Syekh Hadratal Mukarram Kiai Ahmad Suyuti Abdul Karim, beserta seluruh jajaran majelis keluarga, jhughân sanget abdhina ta'ati, sanget abdhina amolja'aghi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Ahmad Syarqawi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Kiai Abdul Khaliq. Bân dâ' sadhâjâ para kiai, sadhâjâ para ghuru, bân sadhâjâ ibu-ibu nyai yang hadir, sè nyo'on sapora bhâdhân kaulâ ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu. Namong dâ' ka sadhâjâ tanpa terkecuali, ta' mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina sedikit pun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sala sèttong dâri asmana ajunan. Tor jhughân seluruh jajaran pemerintah sè dâlem hal ka'dinto pemangku dhisa setempat beserta jajaran-jajaranèpon, dâri tim keamanan, Kapolsek, dan juga Danramil, Muspika Kecamatan Konang yang hadir pada kesempatan siang mangkèn, dan juga jajaran keamanan dari gugus COVID-19 yang juga hadir, bân sadhâjâ para tamu, para undangan yang hadir pada kesempatan mangkèn, baik seluruh jajaran undangan sè rabuna jhâu, bâdâ sè dâri Pontianak, juga hadir dari Surabaya, bân sadhâjâ undangan sè dâri daerah Madhurâ. Sadhâjâ tanpa terkecuali, tor jhughân ta' kalèp kedua mempelai, èngghi ka'dinto Lora Haji Muhammad beserta raji tercintaèpon èngghi ka'dinto Nèng Wadilatul Nafisah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Bhâdhân kaulâ ka'dinto sè partama mewakili ghuru bhâdhân kaulâ. Nyo'on sapora meskipun sanget cangkolang karena dhân ghulâ èpakon sareng beliau, Kiai Ahmad Suyuti, meskipun ta' pantes dhân ghulâ aromasa jhung ta' pantesan mon dhân ghulâ nolak. Èngghi. Dhâddhi, sè partama bhâdhân kaulâ mewakili beliau. Maka sè partama bhâdhân kaulâ ngatorraghi mator sakalangkong dâ' sadhâjâ para rabu, para hadirin. Baik sadhâjâ para undangan sè dâri jhâu otabâ tamoy sè dâri daerah Madhurâ sè hadir kasempatan mangkèn. Tadâ' laèn sè bisa èbâdhi bâlessan dâ' rabuna para ajunan sè ampon alowangngaghi bâkto untuk hadir dâ' acara resepsi perkawinan antara Lora Haji Muhammad sareng Nèng Wadilatun Nafisah, kecuali bhâdhân kaulâ males kalabân dhâbuwân mator sakalangkong, mator sakalangkong, bân mator sakalangkong sarajâ-rajâèpon. Dhân kaulâ coma bisa males du'a dâ' padâ ajunan sadhâjâ, samoghâ Allah sè aparèng bâlessan kalabân bâlessan sè langkong samporna. Teriring doa, jazakumullah ahsanal jaza fid darain. Amin, amin, ya mujibas sa'ilin. Kadhu kalèèpon, nyo'on sapora atas nama keluarga besar Kiai Ahmad Suyuti Abdul Karim, manabi bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ dâ' sadhâjâ pangghâli'na ajunan, baik sè kaoladhân otabâ sè ta' kaoladhân, baik dâri pamator otabâ tor-ator, otabâ tempat, otabâ hidangan sè mungkin ta' parjhughâ dâ' para padâ ajunan, nyo'on sapora. Saka'dinto kamampowan keluarga besar ghuru bhâdhân kaulâ, Kiai Ahmad Suyuti Abdul Karim. Lebbi-lebbi terkait masalah tempat, nyo'on sapora. Aslina acara ka'dinto sudah disetting, tempatèpon èsabâ' è dâjâna dâlem. Sehingga lapangan sè lèbâr ka'dinto ampon èbângon terop, terop ampon sudah dibangun, karena memang acara ka'dinto prediksi tamoy 3.000 lebbi. Akhèrra terlalu banyak, ampon èpèsa dhâddhi duwâ', dhâddhi acara ka'dinto 2 arè 2 malem. Bâri' sareng samangkèn. Karena undangan ka'dinto di atas 3.000 sè bhâkal rabu dâ' ka'dinto. Dan itu pun la ampon èpèsa karena memang harus mengikuti protokol kesehatan, akhirnya terlalu banyak meskipun ampon èbâgi duwâ', karena 3.000 ke atas tamoy sè rabu dâ' ka'dinto, ka'dinto pagghun ta' kèngèng, sehingga terop ka'dinto èbhungkar, bân tamoy coma dâ' acara ka'dinto, tempat sè terbatas ka'dinto. Itu pun tamoy dengan waktu yang tidak dibatasi, ma'lè ta' masèttong karena pagghun terlalu banyak meskipun èbâgi èpadhâddhi 2 arè. Dhâddhi nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Akhirnya undangan ka'dinto ada perubahan, bâdâ sè èsa-pèsa, meskipun akhirnya bâri' pokol 9, semakin pokol 9, sehingga menyebar sampai malem tamoy membludak mulai bâri' meskipun ojhân sampai samangkèn. Dhâddhi nyo'on sapora atas kasampurnaan, otabâ bâdâ hal-hal sè ta' parjhughâ dâ' padâ ajunan. Aslina dari jauh-jauh hari, ghuru bhâdhân kaulâ Ki Ahmad Suyuti ka'dinto sudah mempersiapkan untuk bisa mempersembahkan sè terbaik dâ' padâ ajunan para tamu, para undangan. Namong kadhi ponapa polè sè ka'dinto takdir sè èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyo'on sapora bân nyo'on èmaklumaghi. Ca'èpon orèng Durjân, rancang catè, ghâggâr ka tana, abu-labbuwân ka bherrisa. Mon niyat atè terro masamporna'a, kèng kamampowan sè ta' bisa. Dhâddhi coma saka'dinto sè bisa èatorraghi, nyo'on sapora bân nyo'on maklumaghi. To-nyatowan ta' nèng pèlè, coma saka'dintowan kèng tadâ' polè èngghi. Manabi èmaklum sareng èsapora sareng ajunan, insyaallah acara meskipun terbatas kadhi ka'dinto, insyaallah pagghun terlaksana khidmah sebagaimana yang diinginkan. Selanjutèpon, para bapak, para ibu, bhâdhân kaulâ èpakon aparèng hikmatul walimah. Nyo'on sapora sabellunna. Ca'èpon ghi' bhuru èngghi jhâ' dhân kaulâ dâri ka'dinto, bân èlmo ollè dâri ka'dinto pas èbukka'è ka'dinto. Dhâddhi sè partama nyo'on sapora hikmatul walimah ka'dinto, sedikit pun tidak ada niat saya tujukan kepada Lora Haji Muhammad, lebbi-lebbi dâ' ka ghuru bhâdhân kaulâ, Nèng Wadilatun Nafisah beserta keluarga besarèpon. Dhâddhi hikmah yang akan saya sampaikan murni dâ' sadhâjâ ajunan sè rabu bân sè hadir, karena kaulâ bâghellâ' la ngetter èngghi. Kaulâ ngetter neggu' mik nèka tello kalè. Bâri' sakalèyan, mangkèn sakalèyan, nèka jhughân mik èngèjâ kanjâ, Bu. Èngghi tèghâl ghi' mon la bâdâ konco' toronna kaulâ èngghi. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, Al-Imam Hatim Al-Asam ka'dinto pernah menyatakan dalam salah satu maqalahnya, sè maqalahèpon diabadikan sareng Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi. Imam Hatim adhâbu saka'dinto, "At-ta'anni minallah, wal ajalatu minasy syaiton." Kalakowan tennang, kalakowan ta' aghâr, ka'dinto èdorong dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wal ajalatu minasy syaiton." Sementara kalakowan aghâr, kalakowan kabhuru, kalakowan kasusu, kasusu, ghi. Ka'dinto dâtengnga dâri sètan. Paèbi ulama èdhâbuwâghi, "Fit ta'annis salamah, wa fil ajalatin nadamah." È dâlem kalakowan ghâr-aghâr, ka'dinto biyasana kasta, sementara kalakowan nang-tennang ka'dinto salamet. Nèka conto ghâmpangnga bânnya'. Mangkana ro' jhâlân terjadi kecelakaan, termasuk kaulâ tabra'an, sèttong faktor kecelakaan nèka ngebbut. Kèng kapan tatabra' pas èkabâlâ ka nengnenna berrit èngghi. Bhunten kèng ngebbut. Buktèna jhâ' bahwa kecelakaan nèka faktor utama adalah ngebbut, è compo' ghulâ è Durjân, molaè emba ghulâ car-pacaran bân babinè' sampè' mangkèn ta' toman bâdâ tabra'an. Arapa? Ada aspal. È compo' dân ghulâ, baru mangkènan nèka bâdâ aspal, ta' bisa ngebbut. Dhâddhi, kalakowan tennang ka'dinto dâtengnga dâri Allah, sementara ghâr-aghâr ka'dinto dâri sètan. Imam Hatim alanjuttaghi dhâbuna, "Illa fi khamsati mawadi'," kecuali bâdâ lèma' kalakowan aghâr, "fa innaha min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Setiap aghâr nèka dâri sètan, kecuali bâdâ lèma' aghâr, lèma' aghâr nèka bânnè dâri sètan, tapè tamaso' lalampana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kaulâ sareng ajunan padâ sonnat aghâr è dâlem lèma' parkara ka'dinto. Ponapa sè lèma'? Sè partama, ca'èpon Imam Hatim Al-Asham, "Tajhizul mayyiti idza mata." Arabât mayyit, mon la mayyit nèka jelas matè. Mon la jelas matè, dhuli rabâdhi, jhâ' dântè'aghi. Mè' èpangghi jhâ' matè, bâdâ tandhâna. Mayyit nèka mon jelas matè nèka tandhâna bâdâna cèya. Coma mon rèng Madhurâ bânnè karo orèng matè sè bâdâ tandhâna, makè rèng matè ya bâdâ tandhâna mon è Madhurâ. Tanggi majhâdhing maso' ma' sakè' ka bâligghâ, pas ponakanna dâteng nyandhâ' ghibâ molè bibi' jâ, Ka'. Arapa, Cong? Ta' kèra abit polè. Mè' ètemmo, jâ kopèngnga kerker, èko. È dimma bâdâ kopèng tennyeng jâ' bânnè kopèngnga cèpat kayu nèngnga. Dhâddhi sè bâdâ tandhâna nèka matè. Meskipun dalam kitab tidak menafikan, Al-Imam Ghazali ka'dinto nulis ada memang ciri-ciri matè, kèng bânnè kopèng kerker bânnè. Bânnè kokona celleng, ta' kèra abit jâ kokona celleng. Jâ' lakar sè kasambet è sabâ celleng kabbhi bân nang-nganangnga bâdâ. Dhâddhi mayyit nèka mon la jelas matè, nèka sonnat dhuli kabhuruwaghi. Karna sè biyasa compo' dhân ghulâ pas èdântè'aghi. Andi' kalowarga jhâbâ èdântè'aghi dhimèn, bhunten ta' kalèro. Coma salangkong saè dhuli rabâdhin, dhuli pandi'i, dhuli bundu', dhuli bhâjângaghi, dhuli kobhurraghi. Bân sè sonnat ka'dinto èkobhurraghi è tempat wafatèpon èngghi. Karna mon è compo' nèka atokar ghâllu, mandi'na mayyit ghi' atokar, cang sèttonga olo dâjâ, cang sèttonga enjâ' olo lao', cang kèyaè olo lao'. Bânnè tang atokar mandi'na lè. Nèka padâ bhendher, mala dalam kitab Taqriratus Sadidat, mandi'i mayyit ka'dinto salangkong saè ka'dinto aolo tèmor, sokona bâdâ è bârâ'. Dhâddhi aolo dâjâ bhendher, aolo lao' bhendher, aolo tèmor bhendher. Sè ta' bhendher mon aolo bâbâ. Jelas, èngghi? Ghi. Bân mandi'i mayyit nèka ca'èpon ulama, ta' ollè bâdâ orèng ma'-masemma' kacuali sè mandi'na. Karna tradisi è Madhurâ, compo' dhân ghulâ. Ka'dinto mon bâdâ rèng mandi'i rèng matè, la èpaghâr bân sampèr, nèka pas ebbâ' bân sajhelling. Bi-lebbi pas sè matè binè', cèng-lancèng pantar kabbhi, pas ghi' bâdâ sè ngoca', "Dinah kana' ta' ngatèla' odi', ngatèla' matèna padâ èko." È compo', è compo', Bu, mon kon sampèyan kan bâlâmbâ' sè sanèka. Pon, nèka sè partama, tajhizul mayyiti idza mata. Sè nomer dua, ponapa kalakowan aghâr bânnè dâri sètan, tapè tamaso' min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? It'amud dhaif idza nazala. Aparèng kaangka', aparèng hidangan, aparèng suguhan dâ' ka tamoy, ketika tamoy nèka ampon maso' dâ' ka sèttong tempat. Kadhi mangkèn nè. Ajunan maso' pas èjhuli berkat tong èdângan, pas èbhâkta bi' ajunan, dâpa' ka ka'iyâ, orèngnga ghi' ta' molè, ghi' ta' nyempat dâri kennengnganna, berkat la tadâ' kadhi bâddhâna èngghi. La tamoy ketika èparèngè hidangan kadhi ajunan, nèka ca'èpon Kanjeng Nabi, "Wa idza irtahala, irtahala bi dzunubi ahlil manzil." Ajunan ketika maso' èhormat kalabân hidangan bân dhâ'ârân, maka dhâggi' mon dhâ'ârna bi' ajunan èpondhut pas èdhâ'âr, ajunan ketika ghubâr dâri ka'dinto. Umpama sohibud da'wah, sohibul haji, pas bâdâ kakalèrowan, bâdâ dhusa, sadhâjâ dhusana towan roma èberkattaghi èghibâ ka sampèyan nèka sapalèman. Dinah dulat, bi' sapa èsoro kala' berkat jiyâ. Mangkana ghulâ ghi' bhuru ta' arassa sakalè èngghi. Tapè ca'èpon ulama, "Fayulqa fil bahr." Bânnè èkala' sampèyan dhusana, bhunten. Sampèyan kèng ngèbâ'aghi dâpa' ka tengnga jhâlân, dhusa nèka èontallaghi bi' malaèkat ka tasè', ajunan coma sabâgâi tokang ngèbâ. Mangkana tasè' nèka ca'èpon ulama, angènna santa', omba'na rajâtto', karna setiap tamoy sè èparèngè hidangan akadhi mangkèn langsung èparèngè dhâ'ârân, maka dhusana towan roma saamponna ghubâr èghibâ sareng tamoy. Dhâddhi bhunten, dhâ'âr bhubâ'ân èngghi. Oh, pas èsabâ' dhâggi' berkat ngangko sampèyan. Bhunten, bhunten èyatorè. Èngghi. Mangkana mon rèng lambâ' kan messen, "Sènga', Cong, mon bâdâ tamoy, dhuli pakalowarè aèng, Na'. Pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâgi." Apa jhâ' ghellâ' sè lekko jâ kopi, Bu. Sè ennèng jâ tè, èngghi. Sè ennèngan polè nèka. Iyâ, mon sè lekko tadâ' makè sè ennèng nèng ghi' nènom kèya, Bu, èngghi. Èngghi, jhâ' ngetter ghulâ bâghellâ' èngghi. Jhâ' marghâna polana èpakon kanton ghulâ roma ta' nyaman ngakan, Bu, èngghi. Pon, sè nomer sèttong, arabât mayyit. Nèka aghâr bânnè dâri sètan, tapè tamaso' lakona Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ', wa it'amud dhaif idza nazala. Arabât tamoy, aparèng dhâ'ârân tamoy ketika tamoy ampon maso'. Sè nomer tello', ponapa kalakowan aghâr? Nèka bânnè dâri sètan, tapè tamaso' min sunani Rasulillah. Ca'èpon Imam Hatim Al-Asam, "Wa tazwijul banati idza balaghat." Tamaso' sonnat-sonnattèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makabin ana' binè', mon ana' binè' ka'dinto ampon bâlik. Jelas, èngghi? Dhâddhi, ana' binè' èpakabin ketika bâlik ka'dinto min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lebbi-lebbi kalompo' ghulâ bân sampèyan, kalompo' orèng tanè nè. Mon kalompo' para masayikh, para kèyaè, aman, Bu'. Kèng mon kalompo' ghulâ bân sampèyan, lebbi-lebbi zaman mangkèn, mon andi' ana' binè' la bâlik dhuli pakabin, dhuli palakè'è. Anapa? Ana' binè' nèka mon ta' dhuli èpalakè'è, biyasana ampo alakè dhibi'. Jhâ' bâdâ laguna mangkèn, Bu'. Mon ghâtel soro ghâru, mon mornang èsoro congkè', mon nèser ghibâ buru, mon mangmang èsoro dântè'. Maso', Pa' Eko. Rasulullah menganjurkan kepada para sahabat, mon andi' ana' binè' bâlik dhuli pakabin. Sahabat mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, manabi ana' lakè' èngghi dhuli pakabin, karna lakè' nèka bisa mènta. Manabi binè' dhuli pakabin kadhi napa?" Kanjeng Nabi pas adhâbu dâlem jâwâbhânèpon, "Hulluhunna bidz-dzahabi wal fiddah." Carana mon andi' ana' binè' èro dhuli pakabin nèka angghuyi emmas bân salaka. Artèna, mon andi' ana' binè' rabâti pabhendher paraddhin angghuyi emmas pabânnya', bi' ghulâ kèr-pèkkèr ongghuwân. Mon pas sampèyan andi' pottra binè', pas anangnga ghellângan, ghellâng ngetto' 2 kilo emmassa, kalong ngetto' 4 kilo, haram makè ghulâ binè'a polè. Dhâddhi ladhinè, karna mangkèn nèka ampon tabâlik zamanna. Terro kadhâng sè anang nèka ta' èladhinè, kèng embung sè abeddhâ' mon 3 jam ta' marè. Bânnè sampèyan, bânnè sampèyan, Bu', orèng. Iyâ, mon sampèyan orèng. Ana' ta' èrabâdhi embung los nèng, sala alos konèng. Ana' nèng los, sala ta' konèng, celleng polos. Adhu, embung bilâ bhunten ka mantan, napa sè ta' èpasanga, Ka', mangkèn? Jhâ' alès pas ècokor èpakènè' ka konco, arapa, Bu'? Lèman cèrèt. Bâdâ sè jungsara'an polè, bânnè karo èpakènè' ka konco, ècokor èpatadâ' sakalè, kapan la tadâ' pas èyallè èpakattas, nèka bâjâghi dhibi', Bu'. Pas èpacelleng bân po'lot cella'. Dâpa' ka acara mantan teppa'na èpello, èkeppa, pas aghili, pas arabiri alèssa ka bâbâ. Pola tao ap-sap kasèyangan ro èngghi. Pas èbâbâna alèssa, pas èberri'in rep-ngèdhirep potè ro. Apa sè èpasang sèkowan? Lebur pana kèdhep, pola tao nang-konang èngghi. Bhunten mon mantan, bhunten. Kan la karè foto mon mantan, ghulâ ka sampèyan. Entar ka pasar ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, karebbhuwân. Saporana, ghulâ mon nemmo rèng binè' ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan ro' sar-pasar, ghulâ pas enga' ka sapè limusin, Bu'. Molè dâpa' ka bengkona kaloppè ta' èdhâbu, teppa'na ka kosè LPG, pas adhâng-kondhâng kabbhi. Iki pas sapowan, pas tal-talan ghântung sèttong bulu kèjhâ'. Adhu, pèpèna, abârna lèma', ebbhing dongker bungo beddheng pola tao, orèng tatem ka bhungana ajâm. Pas alèpèna èpatebbel lipstikka. Kapan la tebbel nya, èkandhâi bi' tatangghâna haram pas ta' akèkep tako' ngalto' bibirra. Dâ' dimma, Bu'? Iyâ, dâ'. Dâ' sapa? Sapopo. Aramon ngoca' sapopo tako' ngalto', iyâ. Bânnè ta' ollè ghulâ bân sampèyan adhândhân, pottra nèka la, andi' ana' binè' ladhinè, pabhâghus. Tapè insyaallah nèka santrè kabbhi, mon santrè jhâ' kobâtèr, Lè'. Jhâ' kobâtèr, kor la mondhuk jhâ' ambu sampèyan, pola budiyân ta' lè malakè, alakè ghulâ padâ. Ajiyâ mon èpatabâri pas dâ' iyâ. Mo teppa' ka santrè apa rèya? Kor la jhâ' ambu, kor la jhâ' ambu pagghun mondhuk, mon santrè nèka pagghun paju kabbhi. Èngghi. Pagghun paju mon santrè nèka, jhâ' santrè nèka du'ana padâ bân du'ana duha. Allahumma inna duha ad-duha'u, kan sanèka. Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu. Ya Allah, rezeki ghulâ mon bâdâ è attas paghâgghârraghi. Yâ, bâ santrè sè lakè' binè'. Allahumma in kanat zaujati fis sama'i fa anzilha. Wa in kanat fil ardi fa atli'ha. Wa in kanat wahidatan fa zidha. Sè lakè', sè binè', "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah saya dengan dia. Kalau saya sudah dijodohkan dengan orang lain, ya Allah, batalkan perjodohan ini, jodohkan dengan dia. Kalau dia sudah Engkau jodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya dan jodohkan dengan saya." Ca'na malaèkat jhâ' èntepo ka colo', ngarè adu'a mè' maksa èko. Dhâddhi mon santrè, mon santrè bhunten. Sè penting mon ta' dâgâ lastarè jhâ' ambu. Ngghi. Saya alumni Alhamidiyah. Dan ghulâ mondhuk ka Sena-Sena nèka pada tahun 98. Dan ghulâ ghi' nyapo' almarhum almaghfirlah Kiai Haji Zarkasi dhimèn. Ghi' nyapo' dan ghulâ. Dhâddhi dan ghulâ mondhuk ka'dinto nèka tahun 89, keluar tahun 2015. Dhâddhi korang lebbi 15 taon. Lambâ' ghulâ sè mondhuk ka'dinto ghi' kènè'. Mangkèn pagghun kènè'. Abâ' jhâ' ghellâ' sè kènè' karo orèng ngetthok, Ibu. Dan ghulâ dhimèn sempat andi' rencana pinda'a. Cuman, dan ghulâ saamponna aparèng kabhâr, Bân nyo'on pamangghi dâ' ghuru bhâdhân kaulâ, Kè Ahmad Suyuti Abdul Karim, cè' ta' èparèngaghina ella, Cong. Ella jhâ' ngallè. La neng dinna', insyaallah ghu'-lagghu' bâdâ hikmana. Insyaallah ghu'-lagghu', sè pentèng kakè sabbhâr. Dhâddhi, dân kaulâ meskipun ta' sesuai kalabân keinginan karna ka'dinto kasokanna ghuru sareng Kè Ahmad Suyuti, ella jhâ' ngallè, torot, ella toraè. Kakè kor la atoro' neng dinna' bâdâ hikmana ghu'-lagghu'. Alhamdulillah, dân kaulâ samangkèn bi' orèng, meski aslina kaulâ ta' onèng èlmo. Ngonjhâng kaulâ nèka bânnè kèng polana pènter, kaulâ ta' andi' èlmo, Bu, kèng ghi. Bânnè ghuru sè gagal, kaulâ sè lo' toman ngajhi palambâ' èngghi. Mè' èonjhâng, sè partama polana calèpèr, sè nomer duwâ' polana ghântheng. Aji, wah, lo' parcajâ sampèyan. Mangkèn kaulâ nèka è kanto nè bânnè kèng ta' ghântheng, kèng polana èrèng kaulâ Lora Muhammad. Orèng nèka napa cang pembanding, Bu, kèng ghi. Kaulâ mon afoto bân Jokowi, pandâ'. Kèng mon afoto bân Kè Ma'ruf Amin, kaulâ enten seddheng èngghi. Orèng napa cang pembanding, kèng polana polong bân sè ghântheng sè konèng, kaulâ sala jhubâ', wah, celleng èngghi. Bâ manossa nèka èghâbây dâri tana, Bu. "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Manossa èghâbây dâri tana, abâli ka tana, bhâkal jâgâ dâri tana. Ayat nèka mon ghi'-ghighi' kaulâ bân sampèyan bân cobik asli sapopo sakalèyan, Bu, kèng ghi. Tana kabbhi manossa nè. Kèng tana sè èghâbây cem-macem. Lora Muhammad ka'dinto èghâbây dâri tana napa? Tana ghâlis. Èngghi mangkana ghântheng dhempo konèng. Mon sè ngoca' rèya, tana kobi, bukan. Jhâ' ghellâ' padâ kobina bân sampèyan, Bu. Mon engko' kaè kobiyaghina bi'-dhibi'. Moto pa' kerrèng ngabâr, sèng. Padâ-padâ kobina, ghulâ mon kanè' binè' makè neng-koneng ghu getton ka' èngghi. Jhâ' pasar ghulâ rebbhuwân Durjani pasar palèng rajâ. Parabânna, wuh, neng-koneng mowana, ghu kèng lè'èrra celleng. Dhâddhi mon mangkèn nèka, mon nèka kan asli nèka. Kan konèng kabbhi nèka. Nèka asli bânnè kèng ètopaè masker nè, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Tazwijul banati idza balaghat. Makabin ana' binè' nèka termasuk min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ladhinin, coma ca'èpon ulama, aslina rèng binè' nèka mon terro katèla raddhin, santrè, èdingngaghi, Lè', duwâ', Lè', kalako. Serrèng ghulâ ngabâlâ sè tèp pangajiân. Rèng binè' mon terro raddhinna duwâ', sè partama, daimul wudu. Daimul wudu, bhâtal aodu, bhâtal jhâ' santrè, pas daimul hadas sakento'-ento'. Orèng nèka mon daimul wudu, bânnè pas aobâ mowana raddhin, bhunten. Kèng karo sè ngabâs senneng. Ta' raddhin, kèng mon daimul wudu. Sè ngabâs pas lebur, rèng. Ghulâ ghu patè ghântheng aslina, Bu, kèng. Kèng èabâssaghi jhân abit mè' jhân kalem, ta' tao lè' sènè, kan. Sè partama, Lè', daimul wudu. Sampèyan jhân abheddhâ tok, jhân ta' kèra wudu. Tangghung èman kabheddhâ'ân. Sè partama, daimul wudu. Sè nomer duwâ', mon terro raddhinna, nyarè kanca sè jhubâ'ân. Yâ, sampèyan makè raddhin, mon kancana jhung raddhinan polè, èlang èngghi. Lalu kriterianya Rasulullah menyatakan, "Idza ja'akum man tardhauna dinah wa khuluqah." Mon dâteng dâ' panjhennengngan orèng lakè' sè aghâmana saè, santrè, andi' èlmo, akhlakka saè, maka nèka ampon cokop untuk dhâddhi sarat mantona kaulâ sareng bhâdhân panjhennengngan. Orèng binè' sè penting aghâmana saè, akhlakka saè, maka nèka cokop èghâbây manto kaulâ panjhennengngan. Mangkana Rasulullah menyatakan, "Fadhfar bidzatid din, taribat yadak." Maka adâ' aghâma sè saè, maka kaulâ sareng ajunan insyaallah bhâkal ontong. Dalam Islam, ada contoh seorang perempuan dan laki-laki yang luar biasa. Ada seorang perempuan yang mulai hidupnya dijamin masuk surga oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Beliau ini masuk ke dalam daftar 30 sahabat Nabi yang dijamin masuk surga. Dhâddhi Kanjeng Nabi nèka andi' 30 sahabat sè èjamin maso' sowarghâ. Sè 10 terkenal kalabân sebutan Al-Mubasysyirina bil Jannah. Yang 20 nèka yang jarang diketahui. Maso' ke daftar yang 30 ada seorang perempuan, rèng binè' sè maso' sowarghâ. Mandhâr teppa' ka rèng binè' sè hadir kabbhi nè. Amin. Mandhâr teppa' ka lè'-alè' santrè nè. Amin. Pasèra? Beliau bernama Ghumaisah binta Milhan. Panggilan sehari-hari disebut dengan Ummu Sulaim. Ummu Sulaim atau Ghumaisah binta Milhan ini adalah ibu dari Anas bin Malik. Pasèra Anas bin Malik? Anas bin Malik kabulâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghumaisah binta Milhan andi' lakè, asmana Aba Tolhah, raka sè kaduwâ. Aba Tolhah nèka èkasokanè bi' Ghustè Kanjeng Nabi untuk èghibâ aperrang malolo. Ghumaisah binta Milhan, sakèng dhâri legghâna atèna, sè lakè èghibâ aperrang, ta' lè-molè, ta' toman aserro. Mon ghulâ bân sampèyan, pas lakèna bi' kalèbun èanjhâm èghibâ ka Palestina, perrang bân Israel, dâ' remma, Bu? Ta' osa ka Palestina, kèng ka Malaysia 2 taon, ètelpon, ta' molèya, Ka'. Arapa, Lè'? Ojhân dinna' bâri', Ka'. Arapa, Lè'? Yâ, mon kakè ta' molèya, sabâna lokè'an sè bâbâ èpanca'aghina ka orèng, bi', Ka'. Kasokan mantan lakè ngartè sabâ jhughân, ngghi. Betul, tapi di Mekka, di Mekka kan tadâ' sabâ, ca'èpon. Kèng 2 taon, ghu mèso', bhunten. Sèttong bâkto, Bapak Ibu hadirin, Ghumaisa binta Milhan nèka abâtol adhâtengnga dhâggi' sèng malemma. Dhâri paperrangan, dhâtengnga dhâggi' sèng malemma. Sèyang mangkèn nèka Ghumaisa binta Milhan pottrana adhingghâl omor. Kadhi napa Ghumaisa? Sakèng dhâri bhâghussa Ghumaisa binta Milhan, ana' sè sèdhâ ana'na dhibi' nè, èpandi'in, èbhundhu', pas èsabâ' è lem kamar. Lakè Aba Tolha ketika dâteng mowa èpajembhâr, mèsem, seakan-akan ta' kapatèyan, tako' lakè dâteng lesso dâlem kabâdâ'ân sossa pas ta' adhâ'âr. Mèsem. Nah, ghulâ bân sampèyan kan ta' osa kèng pas ana' pas sampè' matè. Kèng tapakpak bhâi sè lakè bâdâ è lowar 16 panggilan ta' terjawab. Pas sè lakè dâteng, adhu sè ngambâ' sè lakè è labâng, padâ bân rèng akacca sè turging. Onèng rèng akacca sè turging sampèyan? Ghulâ nyapo' dhiddhi' lambâ' sè turging. Orèng nè paghântheng mon akacca sè turging maroccong. Makè Ahmad Dhani dhâddhi Ahmad Dono. Tanggi. Tèngghu mon sampèyan andi' rèkenèng sè turging, pas ngoddhi akaca. Paradhi nèko ta' maroccong kabbhi. Akacca sè turging nè sè pagghun ghântheng karo sèttong. Sèra? Kocèng. Ongghuwân, Bu, kocèng nèka termasuk hewan aneh. Kocèng nèka akacca sè turging pagghun ghântheng. Kocèng nèka lèbât èlot-cellot, sokona ta' toman keddhâ'. Mangkana ca'èpon rèng seppo lambâ', mon bâdâ kocèng sokona keddhâ' èro kala' tanana kennèng ghâbây jimat. Ta' kèra kocèng. Kocèng nè akacca sè turging, pagghun ghântheng. Lèbât ècellot, sokona ta' toman kotor. Mon ngakan jhuko', colong ta' toman abu jhuko' kocèng. Ongghuwân, mon ta' parcajâ ngoddhi, mon bâdâ kocèng ngakan ko' bhândheng, pas abâu jhuko', bânnè colo'na kocèngnga, kèng bâdâ bhândheng sè cècèrè lowar. Mon ta' parcajâ, ketika kocèng ngakan ko' bhândheng, kala' lè'èrra pas cèyom, mon ta' èbângèl èlongnga sampèyan, ghi. Bhunten, ongghuwân, ongghuwân, ta' kèra. Kocèng nèka termasuk hewan aneh. La Ghumaisa binta Milhan ketika raka dâteng padahal pottrana sèdhâ. Nèka mèsem seakan-akan ta' endâ' musibah, ta' andi' kacelakaan. Èparèksanè sareng Aba Tolha. Dâ'emma ana'na, Lè'? Ta' osa kèr-pèkkèran pottrana, Ka'. Pottrana sampèyan istirahat è tempat sè saè. Ngèrèng lèngghi, maso' ka dâlem, èpalèngghi, pas èngalla'aghi aèng. Nèka aèng potèna, Ka'. Anèka ètèna, Ka'. Anèka kopina, Ka'. Mon sampèyan parlo susu, susuna pagghun è bâddhâna, Ka'. Bâbânnè tako' kopina, bânnè kopi susu maksodda, Bu, ènggi. Marè èparèngè dhâ'ârân ènoman, pas èparèngè dhâ'ârân nasè'. Marè èparèngè dhâ'ârân nasè', pas Ghumaisa binta Milhan adhâbu ka Aba Tolha, "Ka', pola sampèyan andi' hajhât ka dân ghulâ, ghi. Pola sampèyan asarèna mangkèn hajhât ka dân." Nèka, Bu, rèng binè' saè, Bu. Matabâr kaadâ'. Allah, mon teppa' ka rèng binè' durjân, Bu. Èdulid bi' sè lakè', pas melkot adhep tèmor. Èdulid polè, pas napang. Kapan napang, jâ gerra ta' nèng lè-ghulè. Ca'na sè lakè' pas èpadâ' remma' amon la napang. Sè lakè' pas aghâr-ghâr-ghârân, dâ' padâ napang tango abinè bârâkay balambâi. Yâ bhunten sè ngacara mantan, Bu, pola ikhtibar kan dâ' turunan ghulâ ènggi. Mangkana ghulâ è compo'. Mon ngoca' ka nè'-binè' pas nada tèngghi, ambu ghulâ, Bu, èbâlâi lagghu. Nada tèngghi polè, terrossaghi du malem, bânnè kèng tako', jâ' ghulâ lakè', kèng nabâng aman. Dhâddhi kèdhi' dâtengnga pangajiân jâ' parlo ta' rajâ lako ghulâ. Tinggal atanya, "Ennè' ngèddhâ, Lè'?" "Anapa, Ka'?" "È, mon ennè' ngèddhâ, yâ kacongnga ngèdhing." Ghumaisa, abâ' rèng binè' nèka mon sampè' nga' Ghumaisa nèka ghânjhârânna padâ bân ka Mekkah Madinah, Bu. Ongghuwân, ta' osa kèng pas mènta kaadâ' ka sè lakè' kadhi nèka. Mon bâdâ rèng binè' ghellem nyèyom kaadâ' ka sè lakè', tèngghu neng kètab Adabul Mar'ah, padâ bân nyèyom Hajar Aswad. Bânnè ca'na ghulâ nèka. Mangkèn ka Mekkah lockdown. Makè ta' lockdown pèssèna tadâ'. Ta' bisa berangkat. Napa jâ' Hajar Aswad bâdâ è roma? Bhibbhi', obâ', emba, dâteng dhi kanto dâpa' ka roma, sarè bâlâkè' ka kandhâng dhâggi', bâ. Kapan ètemmo bâlâkè', pas tegghu' cèthagghâ pasekken. Nawaitu nyèyom Hajar Aswad lillahi ta'ala. La pas tot-sorotot bhâi ghi. Mon ta' dâgâ maurip jâ' ambuwâghi. Apana polè bâlâkè' la karna celleng polos, asli cè' aswad jâ, bâ. Ongghuwân. Mon pas sampè' enga' Ghumaisa nèka, matabâr kaadâ'. Pola sampèyan hajhât dâ' dân ghulâ, Ka'. Mon sampè' sanèka, bânnè karo padâ bân nyèyom Hajar Aswad, padâ bân aziarah ka Mekkah bân ka Madinah. Ghâjâ' bân ghânjhârân. Ka Mekkah bân ka Madinah. Mangkana kèdhi' bhibbhi' jâ' obâ' jâ'. Marè Isya, entar sè lakè' ka langghâr. Cè' lessona kakè, Ka'. Arapa, Lè'? Mon ta' cè' lessona mènta ater, Rab. Dâ' emma'an, ter-onter ka Mekkah Madinah. Apa jhâ' sè lakè' santrè nyambit apana polè ka Mekkah Madinah, lè', makè la ka Messèrè padâ apa aè, kok. Kol 8 jâ, Bu, kol 12 pajhâghân polè, Ka'. Lesso, Ka'. Arapa? Pola jhâ' mangkat sakalèyan aghi' ka Mekkah. Dan sè lakè', "Mayu, mayu, mayu. Pas nginep dissa jhâ' molè dhâggi'." Sobbhu, Masjid Tarhim, "Shalatu wassalamu alaik." Yang sè binè', "Wong ghi' ta' adzan sobbhu, Ka', pola jhâ' mangkat sakalèyan aghi'." Sè lakè' ghâr-ghâr nadâ' lè' tompes pesawat aè, kok. Iyâ, mangkana jhâ' ka Mekkah ta' noro' pesawat, noro' apa, Bu? Ghumaisa binta Milhan menawarkan diri. Saamponna Abu Talha asarèn sareng Ghumaisa binta Milhan, kalabân alos Ghumaisa binta Milhan Ummu Sulaim pas adhâbu, "Ka', mon bâdâ orèng ro'-matoro' dâ' panjhennengngan bân dân kaulâ, pas mangkèn ro'-patoro' èpondhut bi' sè andi', kadhi napa pamanggina ajunan?" Èjâwâb bi' Abu Talha, "Iyâ ta' pa-apa, Lè', jhâ' lakar ta' noro' andi', lakar ngala' patoro'an." Pas sadar, Ka', ghi. Pasabbhâr, ghulâ bân sampèyan èparèngè ro'-patoro' ana' bi' Allah. Maksoddhâ, Lè', pottrana kaulâ ajunan sè ro'-patoro'an ka'dinto èpondhut polè sareng sè matoro' sareng Allah. Aslina pottrana sampèyan ampon wafat ghellâ' sèyang. Ghâjâ' bân alos Ghumaisa bintu Milhan, atau ibu dari Anas bin Malik, istri dari Abu Talha, dan beliau ini adalah perempuan yang dijamin masuk surga mulai ghi' odi', masuk ke daftar 30 sahabat Rasulullah sè maso' ka sowarghâ. Mudah-mudahan yang hadir di tengah-tengah kita ini termasuk Ghumaisa binta Milhan generasi 2021. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Pon, èngkè sè nomer tello'. Sè nomer tong napa, Bu? Kaloppaè dulat. Ghi' ta' toron la èlang kabbhi ènggi. Aghâr nèka dhâri sètan, kecuali bâdâ lèma' parkara aghâr termasuk sunnah-sunnah Rasulullah. Yang pertama, tajhizul mayyit idza mata. Arabât mayyit ketika mayyit nèka ampon sèdhâ. Sè nomer dua, wa it'amud dhaif idza nazala. Arabât tamoy, aparèng dhâ'ârân tamoy ketika tamoy ampon maso'. Sè nomer tello', wa tazwijul banati idza balaghat. Makaluwarga, maraka otabâ malakè'èn ana' binè' ketika ana' binè' ka'dinto ampon dâpa' ka bâkto bâlik. Sè nomer empa', ponapa parkara aghâr sè bânnè dhâri sètan tapè termasuk min sunnati Rasulillah, wa qada'ud dain idza wajaba, majâr otang ketika ampon andi' bân dâpa' ka bâkto. Pas sè nomer lèma', wat taubatu minadz dzunub idza farita, atobhât dhâri kama'siyadhân ketika ma'siyat ka'dinto lastarè èkalako. Sadhâjâ aghâr, ca'èpon Imam Hatim Al-Asam, pendorongnya adalah setan, kecuali lèma' sè ghi' bhuru ka'dinto bânnè dhâri sètan, tapè min sunani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, bân kaulâ sareng ajunan sonnat aghâr è lèma' parkara ka'dinto. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, saka'dinto kèrana sè bisa èpadâpa', meskipun singkat, meskipun sakejjhâ', jhâ' ta' onèng ghuli sè ca'-ngoca'è kantong ghi. Ngetter bâghellâ' kèng bi' Tatsuki. Enjâ' toros, jhâ' kakè sè èonjhâng kèng polana loco èko. Ta' onèng sè aghâjâ, ta' langkong nyo'on sapora dâ' sadhâjâ sè rabu. Saka'dinto kèrana sè bisa èpadâpa'. Manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto asli fadl dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ sala dhâri sè èpadâpa', kasala'an bân kakalèrowan ka'dinto ombâr dhâri kabudhuwân bân kaènthèngan bhâdhân kaulâ dhibi'. Nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi, terutama nyo'on sapora dâ' ghuru bhâdhân kaulâ, Kiai Ahmad Suyuti Abdul Karim, beserta seluruh jajaran majelis keluarga. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.